Вӑйлӑ ҫумӑр ҫунипе паян тӗп хулари Шанхай текен микрорайонта икӗ ҫуртпа пӗр мунча ҫырмана шусаннӑ. Телее ҫиччӗмӗш лини урамӗнче пурӑнакансенчен никам та сусӑрланман. Ку пӑтӑрмах пирки Леонид Петров тӗплӗнрех. Александр Ишмуратовпа мӑшӑрӗ ирхине шӑв-шавпа вӑраннӑ. Чӳречерен пӑхнӑ та шалт тӗлӗнсе кайнӑ. Ҫӳлерех вырнаҫнӑ кӳршӗн пурӑнман ҫурчӗ кутӑн выртать. Йӗри-тавра тытнӑ хӳми вара Ишмуратовсем патнех килсе лекнӗ. Хӑйсен ҫурчӗн никӗсӗ ҫирӗп пулнӑран йӑтӑнса аннӑ ҫӗр икӗ хутлӑ кирпӗч киле вырӑнтан тапратайман. Тӗлӗнсе кайрӑм ирхине тухсан. Забор тытманччӗ-ҫке теп кунта. Мӗнле тӗкме килсе лартнӑ кунта ман ҫурт ҫумне тесе. Хозяйкӑна калап, Люба, деп тухса пӑх-ха кунта, пожалуйста, тухрӑмӑр та тӗлӗнсе карӑмӑр. Ҫырмана хупласа хунӑ, шыв юхмасть. Кунта канализаци шывӗ, унтан водоканал чупса килчӗ. Прям беда, мӗн тумаллине те пӗлместпӗр. Кунта хӑвӑр хӑрамастӑр-и ҫакӑнта пурӑнма? Ну, хӑрамалла, конечно, хӑрушӑрах. Кунта вон ҫуртсем каяҫ кӑна. Хамӑн та вон деп ку халь пӗвелесе лартнипе ҫырман руслине, конечно, улӑштарчӗ. Ман ҫурт панчин ҫумӗнчен иртсе кайрӗ. Ҫакӑн пек инкек тепӗр ҫуртпа та пулнӑ. Телее, вӗсен хуҫисем куҫса кайма ӗлкӗрнӗ. Унсӑрӑн пысӑк инкек пулма пултарнӑ. Юнашарти Черновсем те чӑматансем ҫинче лараҫҫӗ темелле. Ишӗлнӗ ҫӗр вӗсенчен икӗ-виҫӗ метрта кӑна. Пӑтӑрмах вӑхӑтӗнче Нина Чернова ӗҫре пулнӑ. Ҫуртсем ҫырмана кайни ҫинчен ачисем шӑнкӑравласа пӗлтернӗ. Пирӗн ҫумра кунта ҫӗркаҫ каҫхине тепӗр доме йӑтӑнсанчӗ. Тепӗр икӗ-виҫӗ метртан та пирӗн пата ҫитет. Ним те хатӗрлеме пӗлместпӗр еще халь эпир. Ну, чемодансене пуҫтарса ехет? Пуҫтарса пӗтермен, ну ӗнтӗ ача-пӑча япалисем унта. Пуҫтарсассӑн та унта илсе тухма та ӗлкӗреҫҫӗ, кун пек йӑтӑнса ансассӑн. Ку вырӑнта ҫичӗ ҫуртра пурӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗн ишӗлсе анас хӑрушлӑх пур. Ҫитменнине ҫакӑнтах канализаци пӑрӑхӗсем иртеҫҫӗ. Калинин район администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Юрий Афанасьев мӗнпур яваплӑ тытӑма ура ҫине тӑратнине пӗлтерчӗ. Рабочисем пухӑннӑ шыва юхтарса янӑ. Электриксем ҫутӑ тытӑмне йӗркене кӗртнӗ. Анчах та йӗпе пулнӑран ишӗлнӗ вырӑна техника кӗреймест. Кувшинка микрорайонти ҫуртсене хӑпартакан строительство компанинчен инкеке лекме пултаракан виҫӗ ҫемьене черетсӗр хваттерсем уйӑрма ыйтнӑ. Ҫырма тӗпне лидера панӑ поручение, чтобы пӗтӗм ҫӳп-ҫапран тасатмалла, чтобы шыв ҫакӑнта пухӑнса ан тӑтӑр та и малалла ишӗлӳсем ан пулччӑр тесе. Ҫӗр тата ишӗлме тытӑнсан кунти ҫынсене эвакуацилеме палӑртнӑ. Оперативлӑ канашлура вӑхӑтлӑх пурӑнмалли вырӑнсем уйӑрасси ҫинчен ыйту ҫӗкленӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Михаил Солин.